Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong majelis keluarga Pondok Pesantren Sumber Tombet, kong-langkong salèrana sè molja Kiai Haji Nur Hayat, Kiai Haji Asim Zain, Kiai Haji Khairul Anam, beserta para kiai sè laèn sè alongghu è pasemowan molja malem arè samangkèn, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Sè bâdhân kaulâ molja'aghin tuan rumah, Bapak Sahmat sakeluarga, sè kalerressan malem arè samangkèn mabâdâ acara tasyakkuran, sebuah bentuk rasa syukur dan terima kasih kepada Allah. Aghâdhuwân tempat anyar ka'dinto, malar moghâ dhâddhiyâ tempat sè barokah. Sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Kalabân talafudz alhamdulillahi rabbil alamin, ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Kong-langkong nè'mat iman, nè'mat Islam, nè'mat èparèngè kakowadhân kaangghuy alako ta'at otabâ ibâdâ è malem arè samangkèn. Aropa silaturrahim, ngajhi, morok, bân jhughânan mapaddhâng syiar Islam, malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ sèttong partandhâ bahwa pa-ponapa sè èkalakonè bâdhân kaulâ ajunan kong-langkong tuan rumah sè mabâdâ aropa'aghi sèttong acara sè èridhoi sareng Allah. Bân malar moghâ èkabhunga'a sareng bângaseppo, èkabhunga'a sareng para ghuru. Puncaknya malar moghâ dhâddhiyâ kabhunga'an bân èkabhunga sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullah wa salamuhu semoga tetap tercurah limpahkan. Tambâ'ân rahmat, tambâ'ân salam dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ta' bu-ambu beliau mèkkèrè ommaddhâ, mèkkèrè bâdhân kaulâ sadhâjâ, sampè' andi' cita-cita sadhâjâ ommaddhâ terro salameddhâ èkapolonga è sowarghâ. Malar moghâ bâdhân kaulâ sareng ajunan sè malem arè mangkèn ka'dinto para rabu hadir è tempat ka'dinto, niyat ngèstowaghin kasokanèpon tuan rumah, mabhunga sasami orèng Islam, idkhalus surur ala qalbil mu'min, malar moghâ ngaollè ghânjhârân yang berlimpah. Kaulâ ajunan molaè ghellâ' maos shalawat yang dipimpin oleh Jam'iyah Shalawat Ghummuna, malar moghâ ka'dinto èridhona sareng Allah, ètarèma'a sareng Allah. Sèttong bâcaan, sèttong shalawat ka'dinto bhâkal ngaollèya 10 rahmat. Ghellâ' kaulâ ajunan bârâmpa kalè baca sholawat, malar moghâ sadhâjâna dhâri parèngaghi rahmat Allah. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, mohon maaf, sabâb laonan abhânta, mantul sowarana. È kanto halu, kassa' ghi' buru dâpa', halu. Nèka mon pas santa', calcol maghi abhânta, mon. Karena ruangannya terlalu luas, pas è ka'dissa', son mantul. Dhâddhi, osa naona. Pol tepel pol maghi abhânta. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, samangkèn ka'dinto tuan rumah nyalameddhi kennengngan. Aponapa kennengngan ka'dinto ma' kodhu salameddhi? Tana ka'dinto ma' kodhu salameddhi. Pertama, kita belajar kepada sejarah. Tana ka'dinto para rabu diakui atau tidak, ca'èpon orèng Jhâbâ, bâdâ yoni, bâdâ buwât ta' buwât, diakui atau tidak? Udah ada itu ajaran dalam Islam, bâdâ tana buwât ta' buwât. Tèngghâl, jhâ' nyarè dalil ghâllu. Buka sejarah. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè patot kal-akalan. Sè patot hijrah ka'dinto sè cè' sèpa'na, tempatta, karena ka'dinto subur, ka Thaif. Beliau ka'dinto hijrahna pertama ka Thaif. Tapè ponapa ma' gagal di Thaif? Justru èpamèyos sareng Allah, èpahijrah sareng Allah dâ' ka Madinah. Sè Madinah ka'dinto para rabu cuacanya ekstrim, bukan sejuk loh, ekstrim. Mon kadhung cellep, atal-talan makè kolè. Kadhung panas, potton è Madinah. Beda dengan Mekkah, ghi' bâdâ lembab sakonè'. Bahkan terkenal pada waktu itu, Madinah ka'dinto tempatta panyakèt panas. Sehingga para rabu Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto adu'a, "Wanqul hummaha ilal Juhfah." Pindhâ'aghin, Ghustè, panyakèt panas, wabah panas ka'dinto dâ' ka Juhfah. Ponapa ma' pas hijrah ka Madinah? Kan berarti secara tidak langsung, walaupun tidak tersurat, tapi tersirat, berarti tana ka'dinto bâdâ buwât ta' buwât. Sehingga para rabu, para kiyaè, para kiyaè ka'dinto mènabi aghâbâyâ tempat anyar, ghi' mator ghâllu ka orang-orang ahli, "Pon ta' saè. Ampon terrossaghi." Kèng kaprana biyasana, biyasana. Mon pesantren-pesantren, biyasana nyarè kennengngan sè berrit. Polana sampè' bâdâ dhâbu, para rabu, kèng dâ' dalil lagi, jhâ' nyarè dalil sampèyan, bâdâ dhâbu. Ca'èpon mon sè berrit, ghu'-lagghu' mon è tempatè pesantren, bâk bâdâ santrèna. Kènto ghuru dhâddhina sè mator. Dhâddhi mator, "Ma' bisa ka'dinto." Iyâ. Jhâ' ma' dhâddhi santrè sè ta' lebur, jhâ' makè jin lebur. Sapanèka. Ya, wallahu a'lam, abdhina ta' ngaonèngè. Kèng ghun sekedar dari dhâbu ka dhâbu. Bân abdhina yakin. Abdhina yakin. Kan rata-rata ajunan mènabi bâdâ haul, haul la è kiyaè. Pastè bâdâ carèta. Jhâ' dhimèn ka'dinto dâlem ka'dinto dhimèn kennengnganna ka'dinto, kennengnganna ka'dinto, kennengnganna. Ta' saè kan. Kèng samangkèn ampon bâdâna kiyaè ka'dinto pas dhâddhi saè. Sèra sè nempatna. Sè ka'dinto bânnya' carèta. Dhâddhi berrit pajhât. Berarti tanah itu memang sangat pengaruh. Pon. Abdhina jhughân para rabu mangghi èkèt, ponapa nyamana? Mau dihubung-hubungkan, mohon maaf nanti kalau saya ternyata dihubung-hubungkan tak terhubung, yang mungkin dari budhuna abdhina. Bâdâ hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Sala ngangghuy innama. Pastè. Empon cè' cobi, empon. Tegal empon. Innama, adatul lil hasr. Innama syu'mu fi salasa. Palang, sial, nèka mon kèng èpaksa bâdâ, dhâbuna Kanjeng Nabi, sahih nèka hadis. Kènto bâdâ tello'. Dhâddhi ngastètè ajunan mènabi mèlè tello' ka'dinto. Tong, fa fid dari, compo'. Ini kan berarti tempat, berarti. Tanah berarti ini. Compo'. Dua, saporana, mabârâ'. Wal mar'ati, karowa. Jhâ' bân-sarombân mèlè, bâdâ buwât ta' buwât karowa. Kèng dhâggi' sampèyan pas aghâbây dalil, "Bâ'na cora' ta' patè buwât, Lè'." Lu kok nyarèya sè bâk-buwâdhân, ampon, ampon. Jhâ' ghâbây dalil, jhâ'. Dhâggi' dân ghulâ sè tokar bân sampèyan. Ampon. Karowa. Mangkana èpakon istikharah. Soro jhâ' bân-sarombân. Tello'. Parèngaghi nè. Wal faras, jhârân. Jhârân ka'dinto èmaknaè aslina mangkèn bâdâ, ghi. Jhârân, conto, pondhuk karaè, ghi bâdâ ngobu jhârân. Mènabi Pamekasan, pondhuk beddhât, ngobu jhârân. Jhârân. Tapè bâdâ sè amaknaè jhârân ka'dinto para rabu bânnè jhârân-jhârân ka'dissa' untuk mangkèn ka'dinto. Akadhi wal khailil musawwamah. Kuda-kuda pilihan. Ka'dissa' mangkèn bâdâ orèng sè amaknaè bukan kuda, tapè kendaraan. Dhâddhi ajunan ngobângi kendaraan, jhâ' bân-sarombân, bâdâ buwât-buwât ta' buwât. Rawahul Bukhari. Hadis ka'dinto diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Berarti tempat itu memang ada yoni. Tempat ka'dinto bâdâ buwât ta' buwât. Oleh karena itu, berhati-hatilah. Lah, kaangghuy salamet. Karena Sahmat tidak punya Ajhâr dâ' napa pon na'-kana'. Wali ongghu na'-kana'. Berita. Pon. Karena Sahmat ka'dinto ta' ngaghungè indra keenam yang tajam. Pas ngobângi tana, mangkèn terro salamet kadhi ponapa? Ghini kapa? Ètempatin. Tempatin ponapa? Ètempati kegiatan ibadah aropa pangajiân, marabu sadhâjâna ajunan, pas marabu para kèyaè sè bâdâ dâri bâr-tombâr. Sehingga perkompolan kadhi ka'dinto para rabu, aponapa? Ma' èsebbhut humul julasa la yasyqa bihim jalisuhum. Aponapa kennengngan kadhi ka'dinto, sèra saos sè apolong, kompolan ka'dinto, ta' kèra bâdâ palang sèra saos sè apolong. Aponapa? Ka'dinto dalam istilah, bâdâ istilah konversi energi. Apa konversi energi? Begini ceritanya. Ka'dinto sè è bâbâ, sè è buwân ka'dinto, pastè bâdâ orèng sè paraddhu ka Allah. Pastè. Èngghi? Pastè. Mon ghulâ yakin, pastè. Ma' yakin, ma' yakin. Ya kan bâdâ keterangan, 40 bâdâ sè mandhi sèttong kan, ghuru kan? Èngghi kan? 40 bâdâ sè mandhi sèttong kan, pastè bâdâ sè paraddhu. Masa apa ta' adâ' orèng soleh sakalè? Isi peddhâng para kèyaè, ka'dinto la bâdâ, pon. Pon, marè. Selesai. Pastè bâdâ sè paraddhu. Lah, paraddhu ghâruwa berarti bâdâ nur. Bâdâ cahaya. Mangkana Kè Kholil As'ad ka'dissa' sampè' nganggit bâdâ syi'iran tentang nur Nabi Muhammad. Èngghi. Tèra' mancorong. Èngghi, kan bâdâ kan? Bâdâ mah, Guru. Nurra Kanjeng Nabi. Sajânèka. Bâdâ, èngghi. Ah, korowa. Tèra' mancorong. Dhâddhi dhâbuna Kè Kholil As'ad, orèng ka'dinto bâdâ sè ollè sèlènan nurra Nabi Muhammad secara umum, bâdâ orèng sè ollè sèlènan nurra Nabi Muhammad secara khusus. Ka'dinto orèng-orèng soleh. Nah, sè ollè sèlènan nurra Nabi Muhammad secara khusus, ketika bertemu dengan orang ini, ketika berkumpul dengan orang ini, ka'dinto pas energi ka'dinto ajhâlân. Cahaya nur ka'dinto pas ajhâlân. Maka sèra sè apolong bâktona ka'dinto salamet, tadâ' sè calaka'. Amin. Pon, paham, ghi? Salamet, tadâ' sè calaka'. Pas tempat ka'dinto para rabu dhâddhi noro' barokah. Karena bâdâ lampetta orèng saleh. Sehingga mènabi bâdâ kèyaè merintis tana anyar ghâbâyâ pondhuk, segghut marabu para masyayikh, segghut marabu para ulama, jhât sè èyakinin panèka orèng soleh, orèng wali, èpalèngghi tempat anyar ka'dinto, ma'lè èteddhâ'. Aponapa Mekka ka'dhissa' sampè' mangkèn bân-dâlembân orèng berangkat ka Mekka? Aponapa? "Ma min nabiyyin illa wa qad hajja." Bân-sabbhân nabbhi la marè hajji kabbhi. Berarti ghuru marè èteddhâ' sareng padâna para nabbhi molè lambâ'. Bânnè ghun para nabbhi, Malaikat Jibril pernah singgah di situ. Bân orèng-orèng sè paraddhu ka Allah singgah di situ. Dhâddhi energi berpusat di situ. Mangkana orèng-orèng ka'dhissa' entar ka ka'dhissa' niyat ngecas atèna. Sè dhâri juruwân lao' ka'dinto la ngantang, baterèna la ngantang lè'-mèlè', poko'na sèttong. Poko'na sèttong, ta' ngedrop. Ta' sowak. Dhâddhi, pas niyat ècas. Dhâteng polè, tèngghi polè. Dhâddhi, arè mangkèn ka'dinto, sè entara ka Mekka mangkèn ka'dinto jhâu ghâllu. Ka'dinto para rabu saling susun-menyusun. Nur, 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 apolong. Pas bâdâ rahmat è ka'dinto. Allahumma shalli ala Muhammad. Agar para rabu, pas bâdâ dhâbu. Tempat-tempat kona-karèna kèyaè-kèyaè sè seppo-seppo, ka'dhissa' para rabu kebanyakan pottrana mènabi aghântè pacè' ngastètèna. Anapa pacè' ngastètèna? Karna dâlem ka'dhissa' pernah ètapaèn bân kèyaè seppo. Sampè' bâdâ carèta neng dâlem kètab tasawuf, bâdâ walina Allah ka'dinto masènga' awasiat ka pottrana, "Sènga', yâ, Cong, bâ'na jhâ' alako ma'siyat neng è kamar dinna', karna è kamar dinna' rè bi' engko' la marè ngatammaghi Qur'an aratosan kalè." Ka'dinto, mangkana mon rèng wali sèdhâ makè sarong èkarebbhu'. Paham? Mon bâ'-abâ'ân makè jhuwâlâ, jhâ' ghi' odi' dâ' rèng mellèya, aollè la matè. Bâ'-abâ'ân nè thang-maghântheng, ghulâ nè ngangghuy sorban thang-maghântheng, kalambhiyân nga' nèka nèka. Nèka sè pas lebur polana cekka' ka rèng odi' nèka. Nèka mon moslèna matè, pas sorban èghântong sapanèka, makè binèna ngètèk. Anapa? Orèng sè andi' sorban la matè. Lu jhâ' makè rèng towana kadhâng èghighiri. Rèng seppo sè la sobung omor ghâruwa. Marè petto'-petto', pas ngajhi Qur'an, marè maghrib, èterrossaghi bân pottrana, aparnyo'onan ka embu'na. Parappa'na ngajhi Yasin, pas bu kembhâng dhâteng. Wah, ngoca' ka ebuna. Mo' iki sagumbun. Jhâ' nget-nenget, Bu. Jhâ' nget-nenget. Ta' ngajhiyaghi bi' engko' bâ'na. Embu'na la èangghep din-dhâddhin. Padahal ternyata sanètèlètè, ya Allah, bâdâ mosèng kembhâng lèbât. Bâdâ mosèng kembhâng lèbât. Lèbât. Dhâddhi lè sagumbu'en. "Duh, saporana, Bu, ternyata mosèng." Èkompol padâ bân mosèng. Ngastètè sampèyan. Ngastètè. Nah, ka'dinto para rabu, sè bhunten kaulâ molja'aghi. Nah, ka'dinto. Sarongnga èkarebbhu', bekkas mobil. Kaulâ ghi' cè' èmot lambâ'. Almarhum Ki Muhammad Nungsari tatango. Buh, bânnya' sè arebbhu'. Sènjhângnga ka'dinto para rabu èbelliyâ saponapa juta sè ka'dinto. Mobilla langsung èobângè dhimèn. Kèng pas èkaandi' Ki Masduk, Ki Masduk Ki Toha. Èngghi. Candhâna. Bâdâ kan, mobil T120. Makè T120, larang monan karèna rèng wali. Ghâruwa, parao ghâruwa. Paraona sè hona-honè sè bâdâ è Tanjung Bumi ghâruwa. Tobiru, pagghun mangkèn èpadhâddhi museum. Padahal ghun pernah èlèngghi'in, pernah èangghuy untuk berdagang oleh sè hona-honè. Wuh. Ghânèka, dâlem-dâlemma mangkèn ghi' ghântheng para rabu. Tako' orèng sè maso'a. Mon bâ'-abâ'ân, woh, ghi' ta' matè lè jhâ-tarjhâ mangkè kamarra. Jadi, ta' osa ka Nabi Muhammad, Pak. Nabi Muhammad kan laèn polè. Asennè, sret, ta' berbekas, Pak. Apa napa? Kabhuru makè bhumè sè ngoldhuk ini. Mon bâ'-abâ'ân kan dâlâ ngalowa. Ngapo'. Kaulâ ghi' bhuru ngoddhiyaghi ka jeddhing, ngapo' ngalowa. Dhâddhi makè bhumè sengka. Jhâ' ghellâ' dâ-padâ bân dinna' sampèyan. Marobuk. Ngalowa. Makalowar sè bâk rajâ'ân, èsèram bârâmpa kalè, mental sanèka. Sèram polè, mental polè, sèram polè. Bhumè cermet, ghuru. Nabi kadhunna Kanjeng Nabi, jhâ' patandhâ, sret, ta' berbekas. Torè. Èkabhuto. Jhâ' masa Ummu Salamah para rabu pernah carèta, ngerrèk nèkana, parpansarèn Kanjeng Nabi èghu'-ghângghu', pellonna ghuru, bentuk di butol, bhâi ka mènnya'. Mon rèng juruwân lao' jhâ' bentuk di butol, jhâ'. Pellonna. Leddhu' makè butol, la. Ngokos. Apa makè kèyaè nèn Musleh umpama, wah, jhâ' kerrèk, jhâ' kerrèk. Musibah, kè. Musibah. Kèng jhât sapanèka, itu bisa dilogikakan, èkèr-pèkkèr. Ponapa? Orèng sè dâ' dhusana ka'dinto kan ro'om, la, kan? Torè, na'-kana' kènè'-kènè' sè ghi' buru nangès kènè'. Coba jâgâ tèdung ajhâilan, sèyom, ta' rèng lo'-cèlo' nyaman. Kor bânnè embu'en, la. Anona ghâruwa, na'-kana' ghâruwa. Nè, sè nè'-kènè' nè' kabbhi coba. Sèyom. Puh, insyaallah. Lo'-cèlo' nyaman. Seggher ngabâ. Kèng, pokokna jhâ' nyèyom sè seddi'na ghâruwa. Lemmes, Pak. Lemmes. Ani, jhâ' dâ' dhusana. Sala ghâruwa. La, sala coba. Adâ' sè ghighir, lebur. Coba. Cè' noro' adzan, adzanna sala. Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar. È bâbâ ghuru bi' pas bâdâ, toron. Enten. Mon ta' tao ma' adzan, enten. Mala kadhâng bapa'an ghânèka pas ngoca', "Aro tang ana', ro." Dengan bangganya dia bilang, "Itu anak saya," padahal salah. Ayo coba dilogika, ayo. Pangoca' orèng. Oh, mon pello ka'dinto sè cèlo' Kè Musleh apa can dhâ'ârna Kè Musleh, mon dhâ'ârna anu cèlo'. Wah, kèyaè sè majeddhub-jeddhub sè ta' ram-sèram rowa, ma' bah, ta' bâu sakalè. Ayo. Coma ta' bâu. Habaib sè jeddhub, kèyaè jeddhub, pas ta' ram-sèram. Kèng ma' padâ bâuna. Dhunnyana bâ' la ngangghuy roll on, ghuru. Dâlla' sek-ghusek sanèka. Apa? Jhâ' dâlla' konèng kaos dâlemma. Mè' bâu. Ah, jhâ' bhunten ghulâ, curiga ghulâ, pon. Dhusa la karo sè mabâuwân. Dhâddhi istilana ponapa? Energi negatifnya itu terlalu tinggi. Begitu. Kan bâdâ beauty, bâdâ inner beauty, kan sanèka. Beauty nèka nèka. Ghâruwa sè èberri' skincare jadinya. Kèra beauty nyaman, raddhin mowa. Kan bâdâ inner beauty. Cantik yang tumbuh dari dalam. Dhâddhi makè celleng orèng, orèng ngabâs ghuru senneng. Senneng, ngabâs ghuru senneng. Bânnè dhâri konèng la mowa la. Adem gitu lho ngabâssaghi. Masya Allah. Dhâddhi ka'dinto para rabu sè abdhina molja'aghi. Kita malem arè samangkèn, kita berupaya, kèng terro ngamponga setrum ka orèng-orèng soleh, dhâr padâ mèlo. Amin. Abdhina Al-Fakir Muhammad Musleh Adnan, sè cè' rajâna dhusa, sè cè' rajâna kasala'an, kakalèrowan, bânnya' dhusa. Kèng ta' èkabâlâ'â. Hanya Allah yang tahu. Makè kabâlâ ghi' pagghun la padâ bânnya'an ghi' ngara. Èngghi. Dhâddhi san-mèsan padâ bânnya' nèka. Ka'dinto pola bânnya' sè pardu ka Allah. Ngamponga, kèng terro ngamponga setrum. Kèng terro ngeccassa abâ'. Pola san la molè marèna ollè kenceng ibadah dâ' ka Junanèpon Allah. Karena itu, karena disebut energi, padâ bân energy drink, minuman berenergi. Dhâddhi mangkèn ka'dinto, jiwa kita punya energi. Sè asal ta' patè kenceng asolat, pas asolat. Sè asal ta' patè kenceng ibadah sunnah, pas ngalakoni ibadah sunnah. Ikuti cerita berikut ini. Dulu. Mon dulu kan padâ ta' kajâwâb, nèka. Bâdâ Habib ka'dinto aghâdhuwân majelis taklim. Ya, sakèng mangkèn, bâdâ pangajiân. Kèng pangajiânna bânnè alèng-lèng è dâlemma. Morok, morok, morok. Pas bâdâ orèng dâteng nga'-lènga'an. Maaf, saporana ghi, Pak, ghi. Ghânèka ahli maksiat, ghânèka. Ahli maksiat. Morok, parappa'na nyamana morok, ghânèka sè ahli maksiat dâteng. Ahli tolèyan sanèka. Jhâ' sakènga kaulâ noro'na. Bâdâ Musleh. Dhâddhi nyarè ghulâ bânnè kèng entar ngajhi ghânèka. Bâdâ Musleh. Dhâddhi Musleh ghânèka padâ ta' ghenna bân ghânèka. Èngghi Musleh nèka, nah. Enten ghulâ ta' peggel, ten. Jhâ' ghulâ ngoca'è ghulâ. Yâ, mon sampèyan ngoca'è bâdâ anona ghulâ. Dhâddhi, bâdâ Musleh. Tolè orèng. Adâ', adâ', adâ' Musleh. Sako bâdâ. Molè iyâ, kan? Molè. Padahal ghânèka mon è kètab entar ngèco' ngara mon ta' kalèp, Pak. Molè. Molè para rabu, pas buru. Sengka sè alako maksiat. Molè. Pas èmot ka Allah. Sallè èmot ka Allah, dhi-budhina orèng ghâ'èto pas ibadah, ibadah, ibadah. Ternyata sèdhâna ka'dinto dhâddhi orèng sè husnul khatimah. Kemudian mator ka Habib, "Assalamualaikum, Habib." "Waalaikumsalam." Tergopo-gopo. "Habib, onèng ajunan sè ri'-bâri'na nyarè Musleh ka saporpanan." "Iyâ, tao ko'." "Arapa?" "Matè, lè, yâ." Habib adhâbu, "Matè, lè." "Èngghi, Bib." "Bârâmma? Husnul khotimah, yâ?" "Èngghi, Bib." "Bâ'na tao arapa ma' husnul khotimah?" "Bhunten, Bib, ko'. Jhâ' rèng ka'issa' orèng sè malolo alako kalakowan maksiat-maksiat, apa husnul khotimah." Arowa ghârâ-ghârâ barokana pernah nèddhâ' ka majelis taklim dinna', makè ta' ngajhi, ajâriyâ ghun nyarè orèng, tapè tadâ' polè-polè energinya sè dinna' majelis taklim ro maso' ka dhâdhâna pas ollè hidayah dâri ajunanèpon Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ollè hidayah dâri ajunanèpon Allah. Kènto maso' ka dâlem dhâdhâna. Lah, hidayah ka'dinto mon kadhung dhâdhâ ka para rabu, ta' èghi-pangghi kadhâng. Ta' èghi-pangghi. Walaupun hidayah memang harus dijemput, bukan ditunggu. Tapè maso' ka dhâdhâna, langsung pas sadar, bân dhâddhi orèng sè husnul khatimah, orèng sè beccè' adhebbhâna, bân orèng yang ternyata matè nyambi iman bân Islam. Semoga kita seperti itu. Allahumma rzuqna husnal khatimah. Amin. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Barokana pangajiân sè bâdâ sareng Sahmat panèka, para. Ya, mon Sahmat ta' osa bâlâi, bhunten. Rajâ ghânjhârânna, jhâ' sabiaya, kè. Ya kan makè bhârâng ro kan pèssè ta' co-ngoco. Mon sè modâ'ân, ya, KW 2 dhi. Enta' KW 1. Ya mon larang, aslina. Nga' panèka. Bo. Mon bâ'-abâ'ân, jhâ' rèng ghun ngampong. Ya mèlo kèya kèng ghun ta' sarajâ Sahmat. Ya mon terro rajâ, nangghâ'. Si, orèng ngoca', berarti Ki Muslim mènta onjhâng. Ya, ngoca' napa? Èngghi. Engko' ngennèng. Mon ta' ngennèng. Pon, kèng ghulâ senneng ka sampèyan nèka. Alhamdulillah. Onèng sampèyan, anapa ma' senneng? Mangkèn nèka daerah Sumenep, daerah Madura, so'-peloso', lebur ka pangajiân dâlâ ta' nemmo judul. Judul mo-temmo san la ngennèng. Lerres, ghi? Sampè' pangajiân dâri sakèng leburra mangkèn mènabi dhimèn kan pangajiân malem, betul? Mangkèn yang siang bâdâ pangajiân, pagi bâdâ pangajiân, dhuhur bâdâ. Ya Allah, perubahan sangat luar biasa. Malar moghâ dhâddhiyâ baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Gemah ripah loh jinawi. Bâdâ pangapora dâri Allah, rejekkèna jhân lancar barokah. Bân jhâuwâghi dâri musibah bân bhâlâi. Amin. Ka'dinto. Puh, berrâ' nèka. Berrâ'. Kèng mon secara khusus, bâdâ. Ponapa kènto? Sanèka. Sè maburungan musibah ka'dinto tello'. Tello'. Sè maburungan musibah. Nèng hadis qudsi, kan? Ghulâ ghellâ' sobbhu morok nèka. Nèng Tanbihul Mughtarrin. Nèka nè. Tong. Ummarul masajid. Orèng-orèng sè ama'morraghi masjid. Dua, qurra'ul Qur'an. Orèng sè lebur maos Qur'an. Tello', wa wildanul muslimin. Anak-anak kecil orang Islam, sè ghi' buru-buru, ghuru maburungan musibah, ghuru. Karena Allah adhâbu, "Engko' pangara matorona musibah. Pegghel engko' jârèya pas ollè tennang. Fayaskunu ghadabi, ghârâ-ghârâ tello' orèng. Tello' kalompo'. Ghi ghânèka, orèng sè ama'morraghi masjid, orèng sè lebur maos Qur'an, pas bâdâ na'-kana' kènè'. Dhâddhi na'-kana' kènè' nèka maburungan musibah, nè. Mangkana pabânnya' na'-kana' kènè'. Jadi, pas tandhâ. Siap mabânnya'? Dhu lakè'an sè siap. Binè'an tadâ' sè ajâwâb. Enten binè'an, "Dhu, lè panyo'-nyo'a polè. Dhu, lè palessowa polè." Wah, mon pas dhâddhi ulama kabbhi, senneng ta' senneng? Saè ta' saè? Berarti sè bânnya' na'-kana' ka'dinto orèng Islam pas bânnya' pottrana maburungan musibah. Allah. Maburungan musibah. Napa polè wah niyaddhi? Kèng terro ngèssè'na pesantren, terro ngèssè'na madrasah, terro ngèssè'na lembaga pendidikan, malè bhunga, ghu'-lagghu' èkabhunga bân Ghustè Kanjeng Nabi. Huh, pako' aghâghâ. Idin, jhâ' pèkkèr. Dhu napa Kè Musleh jhâ' ghulâ bânnè potona kèyaè, dhu pas dhâddhi kèyaè. Bo, tarèng ghânèka orèng sè ta' patè andi' harapan ghânèka nyaman. Bo, kodhu rajâ harapan. Mangkana du'a lambâ' bân du'a samangkèn dâ' padâ. Kèng ma' mandina ma' ta' padâ bân mandina lambâ' bân samangkèn. Jhâ' lambâ' langsung yakin. Mon mangkèn jhâ' pas ngoca', "Iyâ, mon iyâ. Mon enjâ'." Èparèngè sareng kèyaè, "Yâ, engko' macarè iyâ cè' mandina." "Iyâ, kèyaè. Mon engko'." Lambu la, jhâ' bâca, ta' kèra mandi kèya, jhâ'. Napa bhidhâna kèyaè bân sampèyan? Lèsanna padâ. Ma'rifata padâ. Yâ mungkin manabi kèyaè kasakonè'an dusana. Yâ mayu atobhât ka Allah. Pola kalabân ca'-bâca'an ghânèka pola mè' pas èsapora sareng Allah. Amin. Tar. Ma'morraghi masjid sè bâdâ è ka'dinto. Essè'èn pembangunan pabhâghus, tapè jhughân essè'èn masjiddhâ. Essè'èn masjiddhâ. Essè'èn dhâri napa? Kemakmuran masjid dijaga. Panjhennengngan mènabi nèng è jhuruwân lao' pas lebur ngessè'èn sholat berjamaah nèng è masjid, itu berarti manossa-manossa luar biasa. Mènabi rèng jhuruwân lao' berangkat ka Mekkah, ka Madinah, bhâjhengnga sholat berjamaah è Masjidil Haram dan di Masjid Nabawi, menurut saya biasa. Kenapa? Karena jhât ghânjhârânna luar biasa. Pagghun ètabâng, è dhâlem bâdâ Ka'bana, è dhâlem bâdâ Raudhana, bhâjheng sampèyan, ongkos larang, pas ngoca', "Tako' ta' abâli polè." È kanto, jhâ' ta' lem ongghâ, 27 mono. Muslimin, muslimat. Ghânjhârânèpon 27 dârâjhât. Can orèng jhâ' ma' ta' lem ongghâ. Sampèyan sè dhâri 27 nèka para rabu, sè 27 dârâjhât. Ngèstowaghin, polana Kanjeng Nabi makon. Ngèstowaghin ajunan, luar biasa ajunan, ta' mendheng ghânjhârân. 27, dinah maghi bânnè 100.000. Ko' mangkaddhâ, kèng niat ama'morraghi masjid. Mon lebur ama'morraghi masjid, musibah burung. Musibah burung. Mangkana kanto, dhisa kanto, kampong kanto, bân dhisa-dhisa sekitar, ayo makmurkan masjid. Dua, palebur maos Al-Qur'an. Dhimèn bâdâ orèng ngapallaghi Qur'an ta' lem hafal. Dulu nèng sini. Aduh, cèthak. Otak apa kok? Ngapallaghi, ngapallaghi, èlang. Ngapallaghi, ngapallaghi, èlang. Dâlâ ètos-ghentosaghin ka lemari, pagghun ta' hafal. Mator ka kèyaè. Wis mator, Kèyaè. Napa? Abdhina ngapallaghi ma' ta' lem hafal Qur'an, Kèyaè. Ha, terros dâri bârâmma? Yulang malolo. Mon ta' lem hafal, sokkorè. Ma' sè ka'dinto, Kèyaè. Kan pas maca malolo. Mon pas langsung hafal, kan muroja'ana ta' sampè' anu. Kan mon ta' hafal, alèng-lèng, èbâca polè. Sedangkan per huruf ollè 10, bu, kan ghâgghâ para rabu. Dhâddhi, sampèyan sè ta' patè cerdas, sokkorè. Apalagi Yasin sampè' sataon ta' lem hafal. Bagus. Mon nga' ghânèka, kan pas maksa. Maksa. Tennang, yâ. Maksana pagghun mennang kejjhâ'na. Pokon mon maksa pagghun mennang kejjhâ'na. Padâna na'-kana' santrè lakè' ghâruwa ngoca'. Terro ka rèng bâbinè', kèng ta' bendho' sè binè', kèng macem-macem pas ngoca', "Selama janur kuning belum melengkung, kesempatan pasti ada." Adi-budina pas ngoca', "Cinta ditolak, dukun bertindak." Mennang, mennang. Jhâ' maksa. Iki, bhender. Abeng maksa torè. Allah, dor, dor. Adu'a, lang-ngolang monono. Tèmbhâng langsung mustajab, pas nakal sampèyan. Lang-ngolang, ngolang, lang-ngolang monono. Pokon jhâ' nyam-ngaranyam. Apa sè sala tang dhi' rè? Jhâ' huruf apa padâ? Harkana la bhender. Ko' la marè mator ka Kè Herul. Arè harkana bhender, can. Kedudukanna rè mubtada. Yâ, la padâ iyâ, la. Èparofa. Lagi ta' mandhi apa rè? Paghi' mator polè. Bâdâ sè mandhiyân polè, Kè Hasyim. Bâdâ sè mandhiyân polè, Kè Hasyim. La ngallè ka Kè Hasyim. Iyâ, iyâ, bâdâ tang dhi' rè. Arè engko' dâri lu'-ghulu' nambâ arè. Bocor polè. Ma' tadâ' apa kèya rè? Mator ka Kè Nur Hayat. La ngallè polè. Pangoca', ternyata ma' kaèdâ sè mandhi ko'. Pas kèyaèna sè sala. Lopot ghânèka bâdâ kèyaèna sè sala, du'ana ghânèka lambâ' la pon. Di turun-temurun du'ana ghânèka molaè lambâ' ghânèka pon. Kèng sèra ghânèka, korang maksa sampèyan. Coba enga' na'-kana' kènè' maksa, kan malolo tekka hajat. Mellè es krim, Bu. Marèna, la, es krim, ko. Marèna, es krim, ko. Pilek, na', es krim, ko. Iyâ, marèna es krim. Lah, para' rè la kalowar senjata terakhir sè. Es krim. Bâdâ kèyaèna, es krim, ko. Ta' èberri'. Aghulur, Pak. Sana ghulur, Pak, ngoca', "Adhu, adhu, adhu, ma' osa mellèyaghi." Mellèyaghi. Dhâddhi sampèyan, Pak, marèna mon ta' mènta ka rajina. Ghânèka. La jârèya mon satèya, ko. La satèya, ko. Dhi-budhina sè binè' mangoca', "La iyâ, ra." Èdhing. Ta' langkong. Allah kènto ta' langkong. Ta' padâ bân manossa. Ta' padâ bân rèng jhuruwân lao'. Rèng jhuruwân lao' nè mon bâdâ orèng apèl-pèl kan cermet, ghi. Mènta polè, mènta polè, mènta polè, Bang. Mènta ampon dulu. Nah, Nabi Allah èpèntaè bhunga. Bânnè ghun mènta bân jhâm, yâ, bân mennit mènta bhunga. Coba, bagaimana mesranya para ulama terdahulu ketika berhubungan dengan Allah itu? Makè acora' kèng cora' bâk cangkolang, wa, kèng ghun lebur bahasan. Nèng Nasoihul Ibad kan bâdâ, "Ya Allah, bâdâ ajunan ka'dinto nuntut ka abdhina èpakon palambâ', ka'dimma rejekkèna?" Iyâ. Ajunan kan makon abdhina pakon palambâ', mon tadâ' pèssèna. Ka'imma ombângnga. Dhâri mesrana. Èngghi mesra. Saè jenengnga. Yâ, pon abdhina pakon ka Mekka, ka'imma ongkossa. Ghânèka ta' duka Allah, senneng polana èpèntaè ghânèka. "Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu, wa bani Adama hina yus'alu yaghdabu." Allah nèka duka mon ta' èpèntaè sakalè, mon èpèntaè bhunga. Orèng nèka mon carèmè adu'a, Allah bhunga. "Innallaha yuhibbul mulihina fid du'a." Mulihina fid du'a. Allah nèka senneng ka orèng sè apal-pal mon adu'a. Pokok jhâ' puisi-puisi. Wuh, cè' lanjhângnga. Wahai Tuhanku. Sajak, bersajak, ro. Jhâ' sajak mon mènta ka Allah. Wahai Tuhan, pencipta angin yang berdesir pada malam hari ini. Betapa indahnya alam. Dipenuhi dengan gemerlapnya malam. Arè dâlâ kaloppaè apa sè èpènta arè. Mènabi namong mojhi Allah, ya torèn, ya torèn, ndak masalah. Palanjhâng pojhina. Bhâsana pangantheng, pamapan. Bagus. Kèng jhâ' sajjhâ'-sajjhâ'. Jhâ' sajjhâ'-sajjhâ'. Padâ bân du'ana DPR, MPR, ghuru. Padâ kan sè soro adu'a. Pas nyinggung orèng, pas ghi' apuisi rong sabhârâng. "Ya Allah, tolong gemukkan presiden kami." Apa orèng ngerti? Jokowi bulân ros-koros, ghuru. "Ya Allah, gemukkanlah presiden kami." Ya Allah, remma du'a dâ' can ghuru. Ma' kabellek kadâ' iyâ can ghuru. Kan bâdâ, toman sampèyan ngèdingngaghi. Iyâ, mon ta' tao nyongngo' TV, ta' kèra tao, yâ. Èngghi, can ghulâ, du'a bârâmma rè. Ya Allah, sanèka biyasana kamardekaan ghuru biyasana, mon pas du'a, maghi singgungan pajhung lanjhâng. Nah, samangkèn, can ghulâ, pènta ka Allah. Padâ bân adântè' bintang pelajar ghuru, ta' dâlâ cermet sè ngèdingngaghi puisi. Dia lahir dari satu desa yang sejuk. Adâ' Madhurâ sejuk. Potton. Dia lahir dari satu keluarga yang harmonis. Padahal eppa'na bân embu'na tokar. Dia memang tidak begitu tampan, tidak begitu tinggi. Dia bagaikan permata dalam keluarganya, terro alèngdhèng. Can sè bâbâ, sapa rè kana' ongghun kan? Dia adalah sini. Bâdâ rèng towana sè santai sini. Boh, ma' tennang, wè. Ta' kèra teppa' ka tang andi', jhâ'. Andi' ghân ongghâ bâlâ ontong. La toro' dho, paghunana orèng. Dia adalah, sapa yâ, jhâ' la toro'. Ko' ta' ngèdingngaghi, kèng ghun. Ara, jhâ' payu momaghi dâlâ lesso sè ngèdingngaghi nè. Cermet kèya. Adântè' mon bit-abit ghellur. Apa jhâ' ngangghuy surat keputusan? Surat keputusan Pondok Pesantren nomor 3, Pondok Pesantren napa sanèka? Tentang pemilihan bintang pelajar. Memperhatikan, menimbang, dâ' iyâ bhâi, bahwa keputusan ini tidak bisa diganggu gugat. Adapun bintang pelajar, ya kan lembur, dia. Ta' napa kèya ta' nongghun kèng jhung-jhung lanjhâng. Sadântè' dâlâ lesso, ghuru. Padâ bân orèng mantan anyar, pas neggu' napa sè èdhâbuwâghi è kètab, soro abhâjâng ghâllu. Pas ghi' soro maca sorat nikah. Sorat nikah, sorat nikah, soro bâca kabbhi. Sè binè' dâlâ ngèdhâ. Èjâgâi bân sè lakè'. Ma' ngèdhâ bân. Enjâ' sè binè' ma' ngoca', "Napsona sampè' ondur, Mas." Ngala' sè kat-singkat, ghuru bhâi. Allahumma jannibna. Marè. Oh, ghânèka du'a mandhi, Pak. Jauhkan kami dari setan. Èngghi, du'a mandhi. Arapa, yâ? Hah? Jauhkan dari setan, ma' pas ghellem. Bâdâ setan debet, ghi. Hon, lewat betul. Oke. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sekali lagi, nèka adalah ngampong energi. Malar moghâ dârâ ta' kajhât. Selanjutnya, abit nèka mon sampèyan kèng ta' sadar, ten. Ollè 44 pon mennit. Para' sajhâm la. Kèng sampèyan wah ngoca' cora' nèng 10 mennit. Yâ, colo' lè temmo jhâ' lesso. Mon sampèyan sè aghellâ' ta' patè lesso, ten. Sanèka. Selanjutnya, para rabu, sokkor ka'dinto. Sokkor ka'dinto jhughân bisa maburung musibah. Jaminan dâri Allah. "Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum." Ca'èpon nèng tafsir kènto istifham. Apakah Allah masih akan memberikan azab kepada kalian? Jika kalian bersyukur, jika kalian bersyukur dan kalian beriman kepada Allah. Abdhina andi' ghuru, asmana Kiai Haji Muhammad Hasyim Zaini, pengasuh kedua Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton. Kento beliau di dalam keseharian, jhâ' sakejjhâ' adhâbu, ca'èpon, "Alhamdulillah. Alhamdulillah." Mon ghulâ bân sampèyan kan serrom, lho. Tao. Ma' dâ' iyâ. Sè biyasa ollè 1 juta saarè, pas ollè nèng 500, ta' ngoca'. Tao, bâdâ apa satèya? Padahal sadhâjâna dhimèn kèyaè ka'dinto ca'èpon pernah mèyos asareng èpar. Pas ban leddhu'. Buah! Sè sèttong ka'dinto ghuru abdhina jhughân. Ka'dinto adhâbu, polana Ki Hasyim Zaini adhâbu, "Alhamdulillah." Kaka'na ka'dinto adhâbu, "Sandalè, sandalè. Innalillah. Innalillah. Bânnè alhamdulillah." Ki Hasyim nè cè' sabbhâr la, kan. Andi' adâ', cè' sabbhâr jhughân ghuru abdhina. Ki Haji Muhammad Zuhri Zaini, sabbhâr. Napa dhâbuna Ki Hasyim? Abdhina ta' mator innalillah, kèng abdhina mator alhamdulillah. Pola mè' kalabân leddhu'na ban ka'dinto, pola kèng èpaburunga tabra'an. Bânnè, pon. Ka'dinto ca'èpon, kèng abdhina ta' kajhâpo. Ca'èpon beliau ka'dinto pernah sèttong bâkto ngaterraghi kalèng, èko. Bâdâ kalèng ca'èpon noro' ka mobilla. Nèser jhân tako' èkaposang bhâlâna rè, kan. Èterraghi. Padahal la jhâu, jhân. Dhâddhi, mongghu Musleh nèka, konjhângan ka jhuruwân lao', marèna mobil Musleh, pas bâdâ kalèng. Kaulâ la dâpa' ka Buluto. Pas ngoca' kaulâ ka supir, "Kalèng kamma nèka?" Iyâ, padâ ta' tao, jhâ' ta' nyambi KTP kalèng rè, kan. Dimma bâdâ KTP? Supir jelas, adhu, pon korang parèksa ka'dinto. Torè, torè, anu, bâli polè. Ngaterraghi kalèng. Tako' kaposang la bhâlâna rè. Ma' jelas nèka tèngghi. Mon sampèyan kan nyaman. Bâdâ kalèng, oh, jhâ' ghun la kalèng rè. Matè, Pak. Ngaèngan ka Nabbhi Musa, lambâ'. Usul, apa Musa? Ajunan mènabi aparèng musibâ, ma' pas èparata. Jhâ' rèng sè nget-nengnget ka'dinto ghun sakalompo' tartemto. Bânnè pas orèng laèn ka'dinto pas ka'dinto alako ma'siyat sadhâjâ. Oh, iyâ. Pas Nabbhi Musa nè èpatasarèn bân Allah. Pas rombongan bilis nèka aghâlâjâr ka'dinto. Pas bâdâ sè ngèkè'. Takerjhât Nabbhi Musa, pas èpatè'è kabbhi. Sret. Sareng Allah parèksanè. Ma' jâgâ Musa. Èkèkè' bilis abdhina. Kemma bilis sè ngèkè'. Korang parèksa kèng patè'è bân abdhina kabbhi. Boh, sè ngèkè' jârèya nèng sèttong Musa, ma' pas èpatè'è kabbhi. Napa jâwâbbhâ Nabbhi Musa? Sampèyan ma' apolong bân sè ngèkè'. Sampèyan ma' apolong bân sè ngèkè'. Sami sareng nèka. Anapa sè ras-bârâs ma' coro' musibah? Sampèyan matè'è lang-lang. Ma' pas tadâ' pangajiyân. Ma' pas ta' èburu. Ma' pas apolong bân rèng ahli ma'siyat. Mèlo, Pak. "Idza dhaharatil ma'asi fi ummati ammahumullahu bi iqabin min indihi." Kan nèko? Dhâbuna Kanjeng Nabi. Kan sapanèka, èngghi, lerres, èngghi. Èngghi, pokokna lerres nèka, nah, sampèyan padâ ta' tao kèya. Lerres nèka. "Idza dhaharatil ma'asi." Bilâ peddhâng, dhahar, jelas, al-ma'asi, ma'siyat-ma'siyat, fi ummati, è dâlem ommaddhâ sèngko', dhâbuna Nabi, ammahumullahu bi iqabin min indihi. Maka bi Allah èparata kalabân adzâbbhâ Allah. Ummu Salamah pas mator, "Ama fihim nasun shalihun?" Napa sobung orèng bhâghus ka'dinto Nabi ma' pas èparata? Bâdâ, bâdâ orèng bhâghus. "Kaifa yusna'u bihim?" Kadhi ponapa sè rèng ghus-bhâghus ka'dissa' mon bâdâ musibah? "Yusibuhum ma asaban nas." "Yusibuhum ma asaban nas." Iyâ, èparata. Mon sè bâ'-jubâ' mèlo musibah, sè ghus-bhâghus mèlo musibah jhughân. Corona rè-bârin ghâruwa. Ghu mèlè jhâ' kèyaè bânnè, kèyaè bhâjingan bânnè, capo, Pak. Bhender? Apa, è? Sè nget-nengnget, ghuru, sè orèng ahli zina, ghuru. Sè kennengngan orèng ahli zina, ngono. Bilâ fahisyah ampon muncul dalam satu daerah, perbuatan zina ampon muncul dalam satu daerah, bahkan sampai diumumkan bahwa ka'dinto melakukan zina. Apakah ada zina yang diumumkan? Ada sekarang. Mana? Azina direkording, azina isyuting, azina irekam, disebar di media sosial. Apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Yang terjadi pasti pada waktu itu ta'un berjalan dan banyak penyakit yang menyebabkan kematian. Bâdâ hadis yang lebih singkat, "Ma dhaharat fihimul fahisyatu illa fasya fihimul mautu." Tidak tampak dalam satu kaum perbuatan fahisyah, perbuatan zina, jika sudah tampak dan merata, illa fasya fihimul mautu. Maka pasti akan merata juga, tersebar juga kematian. Kèng capo'. Kèng mangkèn alhamdulillah ampon sobung. Terterrosa sobung. Amin. Kèng kalabân lebur pangajiân kadhi ajunan, insyaallah ghi' bâdâ cekka', bâdâ todus kamu. Insyaallah, insyaallah. Pagghun bâdâ barokana pangajiân. Insyaallah, insyaallah. Kaulâ cè' bungkol è dâlem atè ka'dinto. Kèng sè ngadâ'na tako' sala. Insyaallah. Pagghun, pagghun. Pagghun bâdâ barokana. Ka sè nangghâ', ka sè mèrengngaghi, ka sè morok. Ka'dinto insyaallah bâdâ barokana. Ajunan jhughân. Ghun mona kan. Kalabân lebur maca sholawat, disebar ke mana-mana. Pagghun rajâ barokana. Insyaallah. Rajâ barokana, rajâ barokana. Pagghun. Torè, pon. Sè penting kaulâ bân panjhennengngan sèttong, pon, parnyo'ona. Napa? Mandhâr ètarèma'a bân Allah. Mandhâr ètarèma. Tako' ghun karè lesso, lessona. San la karè lessona padâ bân rèng alako. Nemmen bhâko la karè tang tè-bhenteng. Pas pappo'. Bânnè ghun pappo', pas rogi. Ghu, kejjhâ' nangès. Muflis, bangkrut. Oh, naudzubillah. Ter ghi' bâdâ karèna. Amin. Ngajhâr, mendirikan pesantren, asadhâka, ter ghi' bâdâ karèna, ter ghi' bâdâ sè paraddhu ka Allah. Mon sakonè' kè sè paraddhu, dâ' masalah, jhâ' maghi sakonè' masalamet. Jhâ' rèng-tarèng ghun pèra' bâkto neng dâlem dhunnya sè koca' nè'-kènè', tapè ternyata dâpa' ka dâlem kobhur kèto rajâ. Ampon. Mangkana, jhâ' bur-lebur makènè' kalakowan kabhâghusân. Kabhâghusân napa bhâi, ghilir ghântong sèttong. Pola mè' nyaksè'èn, pola mè' nyaksè'èn, pola mè' nyaksè'èn. Kan dhimèn bâdâ, kan? Bâdâ kèyaè sèdhâ. Ta' cè' dhimèn ongghu, setelah kemerdekaan, gitu. Abdhi neng mèreng kabhâr dâri paman, Ki Sirojul Munir. Itu pas rabu ka pottrana. Engko' salamet la è dâlem kobhur. Aponapa ajunan ma' salamet kaè? Abdhina ma' terro nèro'na kalakowanna ajunan. Ponapa jhâ' pon, kèyaè kèn? Gara-gara duwâ', Cong, engko' sè bisa masalamet. Ponapa kaè? Engko' polana ngormat solat. Kèyaè kènto mènabi asolat ghântheng. Asorban, atobban. Pas ghi' bâdâ ridhâ'ân, nganti panèka. Ridha, selendang, pas ghi' imamah. Ghântheng kèyaè nè. Duwâ', jhâ' pon, engko' mon ngèdhing bâdâ kalakowan sunnah, marè èlakonè kabbhi bân engko'. Makè ta' pas cè' ongghuna, sè penting marè èlakonè kabbhi. Solat tasbih, marè èlakonè. Tobat, marè èlakonè. Solat sunnah tobat. Duha, hajat, ka'dinto marè èlakonè. Ternyata ka'dinto bhâkal dhâddhi saksè. Karena ghu'-lagghu' kan èpanggil. Sèra sè lebur apowasa, kanto kennengnganna, kan sanèka. Sèra kalompo'-kalompo' sè bâgiyân orèng-orèng lambâ', ka kanto. Sèra sè orèng ahli dzikir, ka kanto. Padâ bân orèng noro' ujian. Noro' ujian kan ghi' tèngghu, nèko. Ka'emma tempat duduk nomer berapa? Kan begitu. Sè sossa apa tako' ta' mèlo nomer. Èpanggil rèng apasa, ta' tao apasa. Èpanggil ka rèng lambâ', ceplèngnga dâlem. Cerrè' talèbât. Èpanggil ka rèng sabbhâr, pegghellâ. Mangkana ajunan ka'dinto tekuni satu bidang, sè tekuni. Jhâ' la Qur'an, la bâ Qur'an terros maos, la jhâ' bu-ambu. Bisa sempat ghu'-lagghu' lambâ', lambâ'. Bisa sempat ghu'-lagghu' morok, morok. Pola nèka sè dhâddhi nyaksè'èn, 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 nyaksè'èn. Dhâggi', bilâ ampon nyaksè'èn sadhâjâ, kan tempat ajunan karè mèlè ghu'-lagghu'. Amin. Enga' rèng bâbinè', mon terro soro èpakon mèlè jhâ' mon, Bu', ghu'-lagghu' sampèyan, Bu'. Mèlè lèbâng-lèbâng ka'emma. Napa'an? Solat teppa'-teppa'. Powasana pateppa'. Èngghi? Auratta jâgâ. Hafidhat farjaha. Farji'in jâgâ. Sènga' kè'-lakè' mènabi mèyosa ka Jakarta, Malaysia, pessennè ghâllu nèka. Sènga' iyâ, Na', sènga' iyâ, Bni, iyâ, Bi, iyâ, Lè', iyâ, Lè', iyâ. Ko' mènta tolong, iyâ, Lè', iyâ. Napa, Mas? Sabâ sè salokè'. Sènga' jhâ' du'-palandhu' ka sapa sènga'. Dântè'aghi ka engko'. Karna sè tao jârèya landhu' sè asli ghun tang andi'. Iyâ, masa' ta' ngartè, yâ? Susip, yâ. Adhu, adâ' adâ' iyâ kana. Ngatè kè, wah. Yâ kan sabâ nèka, Pak. Kan "Fa'tu hartsakum anna syi'tum. Nisa'ukum hartsul lakum. Fa'tu hartsakum anna syi'tum." Kan sabâ. Sènga' sabâ sè karè salokè'. Masa' dhu lokè' dhi. Yâ salokè'. Sè karè satu bidang, sènga' jhâ' du'-palandhu' ka sapa, yâ, dântè'aghi ka engko'. Siap, Mas. Embiyan berangkat ka Jakarta, ghulâ calanana tello'. Kèng jhâ' bit-abit. Dhuli palèman. Tako' bâdâ sè nè'-nyornè' maso'aghiyâ aèng ghâruwa ka sabâ. Tako' ètorap, Pa'. Astètè. Hei, cinta itu ndak cukup, Pak. Orang yang mencintai itu kadang banyak dikalahkan oleh orang yang selalu ada. Sampèyan mon bâdâ è Jakarta, pon telpon ghânèka. Bâdâ dimma, Lè'? Tèdung, Mas. Oh, iyâ. Iyâ, sènga' jhâ' kaloppaè bhâjâng tahajjud, yâ, Lè', yâ. Korbhâ'ân sè tahajjud. Engko' enjâ'. Tanya'aghi, "Marè ngakan, Lè'?" "Ampon." "Pessa' la, dâ' remma na'-ana' kabbhi?" "Dimma ana'?" "Bhântaè pottrana. Malè ta' kaloppaè ka bapa'na." Taè, sanèka. Selalu ada. Mon ajunan tanya-tanyaan sakalè, tako' bâdâ orèng ganggu atanya. Pas WA dâggi' yâ, "Sudah tahajjud apa belum?" Sè alandhu' la ngantang dâteng. Alandhu' ngantang dâteng. Ghu-lagghu, ta' ètanya'aghi bân sè andi' asli. Sè alandhuwâ dâteng. "Makan, biar sehat." Wah, sè binè' wah ngoca', "Ma' cora' pèlakan tokang landhu' sè anyar mesti." Hei, jangan percaya. Itu bisa saja PHP, pemberi harapan palsu. Astètè. Aduh, ma' dâ' la ghellâ' dâ' iyâ bân, Bu. Bâh. Ma' lanjhâng. Apa kèng ngèbâi ghâbây? Sènga', ngastètè. Jâwâbhân Sayyidina Umar lambâ'. Bâdâ orèng binè' aring-ghuring sambi nyam-ngaranyam. Alako malolo. Sè binè' ta' èjâbbhi. Ma' bâdâ laguna rèng juruwân lao' mon aghellâ'. Apa bayati apa ros jârèya? Iyâ, ero' nahawan. Jadi, alako malolo. Jâ' sakèng bahasa kasar dâri cermeddhâ. Lako malolo. Sè binè' ta' tao èkalako. Sayyidina Umar takerjhât. "Ya Allah. Aduh, duh, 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 duh. Ma' dâ' iyâ, rè." Adhikanan ka pottrana, Abdullah bin Umar. "Ya, ya, dina, dina, dina. Aduh, arapa ma' nyam-ngaranyam?" Ka'dissa' sè lakè' ètugas ajunan kaangghuy tugas negara. Apa? Payah. Kassa' tanya'aghi ka rèng binè', bârâmpa bulân sè kowat apolong ta' apolong bân lakèna kowa? Bârâmpa bulân? Pas sapakat rèng binè' kabbhi, 4 bulân, jhâ' palebbi dâri 4 bulân. Lho, ka'dinto pas Sayyidina Umar ka'dinto pas aghâbây kabijakan. Tugas negara hanya 4 bulan. Marè 4 bulân, molè. Ghi' can ghi' buru tako' bâdâ buru karowa. Ngghi, Bu, bhender, Bu. Ah, bhender kowa. Halo, hati-hati. Ca'èpon Bang Napi RCTI lambâ', waspadalah. On. Napa polè rèng binè'? Jâgâ kamalowanna. Wa atha'at zaujaha, pata'at ka sè lakè'. Pata'at ka sè lakè'. Selama sè lakè' ta' nyoro maksiat. Mon ajunan siap sè kadhi ka'dinto, solat la èjâgâ, powasa la èjâgâ, lokè'an ghi' bhuru la èjâgâ. Bâh, ngoca' napa ghulâ? Masa' pas èkabâlâ aslina kan ta' lebur. Lokè'an la èjâgâ. Ta'at ka sè lakè', selama sè lakè' ta' nyoro maksiat, ka'dinto ca'èpon, qila laha, pas èdhâbuwi bân malaèkat, dâ' ka rèng binè' ghellâ', "Udkhuli al-jannata," maso' ka sowarghâ, "min ayyi babin syi'ti," dâri labâng è ka'emma bhâi, labâng bâdâ bâbellu', karè mèlè, "Yâ torè, yâ torè, pon, padâ bân prasmanan, dhâ'âr napa sè èkasokanè." Siap, Ibu? Ma' cè' laonna rèya. Siap ajâgâ sè empa' nèka? Lokè'an siap jâgâ? Siap ta'at ka sè lakè'? Powasana, apowasa, siap? Bhâjângnga jâgâ, siap? Kor sapanèka sampèyan ghu' lagghu' dhâddhi rèng salamet. Amin. Mon la sanèka, nèng, sè lakè' la tao ka tugassa, sè bâbinè' tao tugassa, insyaallah pottrana dhâddhi na' poto sè saleh salehah. Kanèserrè kèyaè bertombet sè ajâgâ. Èjâgâ pottrana sampèyan, èdu'aaghin pottrana sampèyan. Tapè mon sampèyan dhibi' tidak mendukung ka pottrana, dâri tèngka ta' patè èjâgâ, yâ jhâ' arep dhâddhi na' poto sè saè. Nah, sè ka'dinto, para rabu. Sanapa, pon? Sajam lebbi, pon, ghi. Mator sakalangkong atas perhatian. Sudah, pukul 10 lebbi lah. Jangan terlalu malam. Lokè'an teko. Bânnè lokè'an sampèyan di ghulâ. Sampèyan tako' ghighir. Apa Kè Muslim? Bâdhi ghulâ. Sampèyan onèng sampèyan. Ghulâ ghi' ta' molè sakalè, molè dhi ghulâ. Billahi ghulâ mandi sakalèyan. Kan mowa ta' patè sèpa'. Ta' sadin dhi jâghi. Ghulâ ghellâ' ghulâ pangajiân. Nèng lanjhu' mandi. Marè dhuhur, kalongos. Èngghi. Pas istirahat sakejjhâ' è tang-bhâtang, pangallè ka kanto. Belum pulang akiyu. Dhâddhi, pompong ghi' bâk aman. Ghulâ ghi' nyambi alandu' molèya. Yâ, malè bâk seggher lagghu' ngèssè pangajiân ghulâ. Ma' dâ' iyâ kèyaè rè, wah, boh. Kiai juga manusia, bukan hanya rocker yang manusia. Ta' langkong Ki Nur Hayat aghâjâ' malolo, abdhina. Mon ta' aghâjâ' lesso ghulâ, kèng, mon ta' sambi aghâjâ', nèng. Mon apidato serius, apa? Alpo, Pak. Matèrè, kèng, èsapaksa'aghi bân ghulâ, nèng. Èngghi. Ghi' buru ngampong jeddhing. Napa? Terro araopa polè. Malè bâk binar sakonè' ghuru, malè bâk bâdâ wing glowing ghuru polè. Èngghi. Pon, saka'dinto, pamator. Malar moghâ rajâ manfaat. Nah? Bân du'a nèka. Torè. Maca du'a daf'il bala dari Habib Hasan Baharun. Ngèrèng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin khairil bariyah. Shalatan tusallimuna biha wa tusallimu ahlana wa auladana wa aqriba'ana wa ahbabana wa muallimina wa muta'allimina wa asdiqa'ana wa jiranana wa tusallimu buyutana wa masajidana wa ma'ahidana wa madarisana wa mazari'ana wa makatibana wa jami'a mahallatina wa amwalana min syarri zalzalatil ardi wa harakatiha, wa min syarril amtar war riyah was sawa'iqi wa ghairiha, wa min syarris sayyarati wat ta'irat wal bawakhiri wa jami'il markubat wa anwa'iha, wa min syarril waba wabba wal afat wal ahad wa asbahiha wa min syarril jinni wal insi wal wuhush wat taghut wa syayatini makayidiha wa minat taraddi wal hadmi wal haraqi wal gharaqi wa jami'il masaibi wa mukhtalifatiha wa min kulli bala'in fid dini wad dunya wal akhirah bijahil Mustafa wal ali wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwah wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan aw mahruman aw matruda. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bi fadlih, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.